Qeter qeterlenme. Ya Wayir, ya Kures vazme, ya Duzgin Bava vazme. Bername ma binge de ewre heqa 38 de, heqa zanî, heqa îtîqat de qesey kenime. Tabî no tarîxê ma wo, zagonê ma wo, ayk vazme. Meymanê ma Bava Usen esto, Bava Usen evo Kuresu Kudanê, Kudanê. Bava Usen tirkî nêzano, mekteb nêşîyo tabî. Ey zanê ma ra, îtîqatê ma ra, kilamê deyîşê serê verênî înû vano. Na kilamî kî xalê ho ra muso. Welîyê Usenê Îmam ra xalê ho ra na kilamî musno, înû vano, muso, înû vano. Ma va ke ey de qesey bikerime. Ev ke jü vîdeo ma kilmek esto, ey goş dime, ora dime kî şêrê bavay. Ez na gencên rinda, wişta mi na cêraza. Vana derdê to çik o, biko Haqina mi ra vaza. Vana day Haqî pîrî nas kena, zalim ra mebe riza. Bava Usen, na kilame yê kamî ya, na kilame ra ma ra vaze, başlamiş ke. Na kilama kamî ya? Na kilame namê ho Kamîl o. Waxtê Kirmancîye de ke qislê Qazan Qala de qişla virajîna, tepe Dundile ra kemer vezênanê. Kamîl makîna de dêm dîna mireno, na lawike î Kamîl ser vanê. Xalê mi Welîyê Uşenê Îmamî vata tepîya. Welîyê Usenê Îmamî xalê tu yo, nîyo ke? Ya, heta mo ra xalê min, hora gerçek xalê ma yê. Xalê sima. Evet. Bava Usen, to nas bikeme. Ti kam a? Kotî ra wa, ma rê to nas bikeme. Ez Pêtere ra wo, namê mi Uşen o, lazê Gulavî wo. Efendimê ho rê vajî. 55 ser der o, teveletê mi ra gore 55 doğumlu yo. Ya. Seşt, hotay, hota û hotine de dew ra vejayîme ameyîme Tuncelîye. Merkez. Îşte ameyîme merkez. Ora nat, ora rave îşte hayatê ho ma Tuncelîye de vîyarno ra, nîya sürmîs beme, hata nika ameyîme. Bava, von çîyê vazî, teqawutê to, emeklîyena to esta çin a, ti gurîya, xeylê gurîya? Nê, nê, ez hanî sigorta dewlete çin a ke ez emeklî vî, mi hen cao de nêgurîyo yanî. Gurîya ama sigorta to nêviraşta, ti emeklî nîya. Ti teqawut nîya. Hanî, emelîyayîn ma kerde, yanî kazma kürek de gurîyayîme. Înşaatû, mînşaatû de gurîyayîme. Hanî karê dewlete de nêgurîyayîme yanî. Ara gore sigorta ma çin a yanî. Bava, von çîyê pers kerî, ma ke qalê, yanî to ke qesey kerd, ma ke qalê Welîyê Usenê Îmam kerd, Welîyê Usenê Îmam kam o? 1953 de şîyo heqîya ho. Doğru ya? Nê. 58. Ez 1958. Heya. Ez 55 doğumlu yo. Heya. Welîyê Uşenê Îmam ke merd, jê hewnê sewe yeno mi vîr. Ez o zaman 5 ser de bî veya 6 ser de bî. Yanî 61 de veya 60 de bî. O tarix de merd yanî. Şî heqîya ho. Ya. Peki, bava Mustafayê Usenê Îmam vano, o kam o? Mustafayê Uşenê Îmam, o birayê Welîyê Uşenê Îmamî yo. Efendim, ho rê vajî, Pêtere ra ke ba vejînê, hukmat ver remenê sonê Hênîyê Dizdo, Hênîyê Dizdo de destê hukmat ra yeno kistene, şehîd beno. Çand tenî yenê kiştene? Uza Mustafa apê ho Alî Uşenê, laz Alîyê Îmam, jû cinîya Alîyê Îmam. Laz ap, cinîya ap, ap, jû biraza. Çor tey uza yenê kistene. Yê to kalikê to kî ulka yeno kiştene, baba? Namo çik bîyo? Kalikê mi Elî Îmamî yo, îşte apê yi Mustafa Uşenî Îmamî yo. Heya. O kî uzka amo kiştene, zona çê sima ra kam amo kiştene? Moa mi çêna Elî Îmamî ya. Çê ma ra jû kî apê mi Hesê Mîc vanê. O zaman hanî tenê yanî sevimlî bîyo, sey bîyê pîlî. Heso Mîrcik, leqema ho Mîrcik o yanî. Namê ho kî Hesen o. Apê mi Hesek yeno kiştene. Von, Bava Usen na, tabî vono, sima kudanê, sima kudanê, sima kudanê, nîyo ke Kuresanê, kudanê. Ya. Peki, von bava na, aşîre ola Kuresun, hezmet ola Kudun me. Ya, ya. Peki na Welîyê Usenê Îmamî na kilamî kotî ra muso, na kemane kamî ra muso? Çi çax başlamiş kerdo na kilamê Dersim vatê, hewayê Derê Laşî vato, zaf hewayî vatê, zaf kilamî vatê, çi çax bîyo, kam ra muso? Yê ey kilamê ke, eserê ke ey vatê, mesela, moa Welîyê Uşenê Îmam, cinîya Uşenê Îmam, Xeyzan a, namê ho Xeyzan a, Xeza Use Dewresu vanê ci ra. A kî tepîya Kuresu za, yî Kuresun ê. Ve Sey Qajî cîran bî. Aye ve Sey Qajî ra, Sey Qajî ra cîran bî, îno ke. Bira cinîya Uşenê Îmam be Sey Qajî ra cîran bî. Tabî o waxtê yîne de, ma o waxt çinê mi, rahmetlî pîyê mi qesey kerdêne. Îşte a şîya uza, rahmetlî Sey Qajî ra musa, aye kemane cinito. Xalê mi Welî aye ra muso. Îşte mesela kilamê ke, lawikê ke, mordemê ke merdê lawik ser vatê, şîyo ser vatê, mesela na koyê Dêrsim de şa bîyo yanî. Mesela şîyo veyvo, şîyo kemo, şîyo efendim, hanî jû ke cayê merdo, berdo sero lawik vatê, eser kilam yîmis kerdê vatê îşte, têde lawikê yê nika rahmetlî pîyê mi vatêne, ez kî hanî pîyê ho ra musu yanî axir. Ya. Namê pîyê to çik bî bavayê mi? Namê pîyê mi Gulavî. Gulavî, îno ke. Ya, von ama bava, pîyê mi, vaze. Pîyê mi zey cawo de veyvu meyvu de lawik nîvatêne yanî, hanî hên vatena ho çinê bî yanî. Heya. Von bava çîyê pers kerî, vanê na Hênîyê Duzu de Mustafayê Usenê Îmamî ê ke ame kiştene, vanê Welîyê Usenê Îmamî Şakak de bîyo. O dowa Bor Şakak de bîyo, dowa Qirxu de. Nêjdî bîyo, uzka dîyê vano. Ora dime na şaîrênî amadeyî vanê. Doğru ya? Tamam da îşte ez to ra aya von, waxtê hereketê Kirmancîye de ke 38. Welî pîl bîyo, ama waxto ke Mustafayê birayî kisenê, o se kewrayîn de, Sekak de kewrayîn bîya. Heya. Kewrayîn bîya, sono kewrayîn, waxto ke hanî esker kuno dew, her kes ho rê remeno. Yê Mustafayî ke kisenê, dîrega telefonî vero cênê, fotoğraf oncenê. Ya. Fotoğraf oncenê, hanî o zaman eskerî ra vato zavta. Zavta ya, zabit var, zabit. Zavta, mesela namê subayî Zabut. Vato Zabut. Îşte o Zabut vano ke, ya vano ma rind nîkerd, o zaman Xidê Xate, tirkî zono tabî. Ey miletî ra vato halê ke nîya qesey keno. Yî zabit vato ke ma rind nîkerd. Tabî yî eskeru dormê pers kerd, vato çi? Vato ma na lazek kist ama yazix bî. Ma kaşkena no hanî fotoğraf nîontêne yanî, yazix bî, ma kaşkena nîkistêne. Ya. Îşte Welî ke yeno birayê ho vîneno, hem kemane ceno hem ser o lawike vano, êndî o ra tepîya vano ha, beno şaîr ha. Kilamê Bava Welî kamcî vatê? Kamcî kilamî vatê Bava Welî? Valla lawikê Welî, rahmetî Silê Qij vatêne, Şexank de Atatürk Mahallesi de rahmetî Alaverdî bî. Ey vatêne, birayê ho rê vajî, hona zû kî na hetê Silo Wuşên Qiliç vatêne. Ey vatêne, îşte vatêne. Von kamcî kilam vatê? Hewayê Derê, von Bava Hewayê Derê Laşî vato, Demenu ser o vato, zewna kamcî kilam vatê Welîyê Wusênê Îmam? Welîyê Wuşênê Îmam, Îksor de pey Elîyê Memê, hawa pey Elîyê Memê yê ey a. Hawa Seydayî yê ey a. Ya. Alîyê Hesen, Alîyê Cîv yê ey a. Ha, lawika Silê Sûr yê ey a. Yê Axlerunê Soxure de ey vata, mesela na hetê Xiran Uzawu de daha değişik vanê. Ama hetê ma de mesela hawa Bavayê Seyd Riza, yê Xalê Muelî ya, ey pêro ey vatê yanî. Hewayê Sey Rizayî key vato, hewayê Bavayî? Ya, hawa Bavayî, hawa Bavayê Seyd Riza. Eya. Hesen Efendî ser o vato înam ke? Ya. Da êndî na het muhîm fazla ey en azından belkî 500 veya 1000 eserê ho esto yanî na koyê Dêsim de. O mesela na wate Kirmancî ayrı, na wate peyê Kirmancî ayrı yanî. Hanî zof eserê ey estê rahmetlî yanî. Ama tayîne ma nîzoneme. Yê ma zof kî nîzoneme yanî. Ya. Bava, oxuma yazma to esto, na kilam to kam ra musa na kilamu? Nê, mi nîwendo pîyo, oxuma yazma mi çin o, ez nîşû mekteb qe. Ama na rahmetî mi to ra va, rahmetî pîyê mi vatêne ma lewe de hanî ci ra tene musayîme. A zewna îşte mesela hanî na waxt teyp meyp bî, teypo de na rahmetî Silê Qijîne, mesela Haq rahmetî awre ci kero, Silê Qij vatêne, ey kî Welîyê Wuşênê Îmam ra vatêne Xalê mi Welî. Haq ci ra rajî bo, ey înkar nîkerdêne, vatêne lawikê ke ez van, belkî 100 lawike ra 90 lawike yê Welîyê Wuşênê Îmam ya vatêne yanî. Ya. Bava, vanê tayê kî na aşira Wusvu ser o, Findiq Axay ser o a kilamek vata. Wusênê Seydû ser o vata, Bava Wusênê Seydî ser o toa vata. Welîyê Wusênê Îmam. Şimdi îşte mi yî to rê hasav nîkerd yanî da, tabî hawa Wusênê Seyd, Xalê mi Welî vata o dönem de. Ya Findiq Axay? Yê Qemer Axayê Wusvu, Xalê mi Welî vata. Ey ra ber na koyê Dêsim de şaîr çinê bîyo ke. Doğru mu? Gereke biyarme werte, ho vîra mekeme. Ne hunermendê ma kî gereke qalê dinu bikere yanî, tamam. Kilamanê dey ke vat, namê dinu vazê, tam vazê, çeku, di çeku mevazê, hîrê çeku mevazê, tam vazê von. Nika ez to rê xeverê vajî, hanî yê ke ma gos danê, yê qusurê mi de nîyamede yanî. Estağfurullah. Nika örneğin jü bira hawa Derê Laç vaze. Ez van ke hawa Derê Laç nîzono. Çayê nîzono? Mesela ke lete vate, lete nîvate, ayv beno yanî. Heya. Bira. Bava? Ya, ayv beno yanî. He. Ya, van bava, hala ma rê jüye vaze. Jüye vaze. A, ya. To rê ha Hesenê, Alîyê Hesenê vajî, lazê Hes Alê Civî yo Zaxge de. Tertelê Kirmancîye de destê Demenû ra yeno kistene. Baxalım Welîyê Uşenê Îmam çitur ser o lawike vata, ma gire kilamû sima rê vajîme. Dere binê pîyê der o, wî biko, ah. Cigêrê sono qerto, yanî. Ewro pîyê tere de zimelano, wî biko, axayî. Remala vaze Yivsê Walîyê Kalî. Vana derdê waşronê Seyd Şix Hesen Zaxge mal vî, wî biko, axayî. Merdena to ra tepîya mi ci rê kerdo xalî. Ez vano bira urze ma ra warjîme, wî biko, axayî. Dormê ma gureto qaga. Xevere şîye Baxdad sed ma axa, wî biko, axayî. Vake Sey Mursa kişo, Mexsud dirvetino, kemero şîyo. Bava vano merdena pîrê bireta, wî biko, axayî. Kurê ma îsê ma çegetino. Vana key ke mi vengê berbîş kerd pîyê tera sed ma lege, wî biko, axayî. Kurê ma îsê min o Dêsimî hona westo. Vano darê wa berê wa şiro ver de ronê, wî biko, axayî. Tabete seşt mordem werte gola Dêsim de saneno hîrê gêlî malî. Vano biko na nêvîyene, ah biko, Alî. Mi çu da Dêsim ro biko, toz veyê jalî. Wes vano bira qolê wetê Dêsimî meso. Wî biko, axayî. Dêsim çîyê de pîyê ma nêverdo. Alî vana, ti kuenî vana. Dêsim amo domalê pîrê ma ro. Ax verdo. Waqte wayî, wayî, wayî. Wî biko, axayî. Derdê cigere zor o, ez ve to biko ata keyfe. Nalî. Vana derdê cigere zor o, wî biko, axayî. Ez ve tarva to ata keyfe. Nalî. Allah rahmet eylesin. Ya. Bava von, na kilame, von, pekî wexto verên de acîyê ma, kederê ma zaf î tabî. Porê kilamu de, na kilamu de serre de nê heqîqatî porê vate yanî, ard ra zan yanî. Xelefe tede çin a yanî. Hayır, hayır efendim. Öyle. Çu enen çin o. Şimdi nika ju xevere to rê vajî. Vaze baba. Nî eserê Koyê Dêsimî ömür hayat de hayat danê yîson. Doğru. Zerrê yîson beno hîra. Jûyo ke tenê dertlî yo, derdê ho esto, derdê yîson, efkarê yîson def beno. Yanî nî honde ozanê ma estê, yurt dışı de ki estê. Ya. Ez hên üzülmüş bon ke, heqîqatan üzülmüş bon ke, çutir beno ke, yaw ti lawika Heq vana bira, ti qalê Heq kena, hay hay, baş tacıdır herkes. Yaw nî eserunê Koyê Dêsimî nika tomete nîya, belkî jû nîzoneno yanî. Ha, madem nîzonena, mesela ez çîyê ke nîzonî, to ra pers kon, van Alî abi, acaba na estağfurullah, baba. Bîyo, yanî, ti mi ra sa vana yanî, xevera dorxîye çutir biyarîme meyda? Ti mi ra sa vana, ez danişmîsê to bon. Ama nî lawkunê eserunê wextê Kirmancîye Koyê Dêsim kes nîvano, ez hên üzülmüş bo. Ya. Ya. Von, baba, çîyê pers kerî, na cemê verên ti toa kuta cemanê, cem cematê verên toa to dî. Verende nika cemevî de cem anê orte, cem girêdanê ama cemê ma yê verên başqa bî. Ê bavayê verên name dîno çutir bî, ma rê qesey bike, bawanê, qalê bawanê, bawo bike, ano bike. Tenê senin. Ez ke jû qese to rê qesey biker, milet pê bihuyno. Qesey ke, qesey ke. Ama ez oncak qesey kon yanî. Ya. Nika çor kosey dîna de vo, isterse koyê Dêsim de vo, ister koyê beno bivo. Acaba cemevî de heqîqatan cem cêrîno? Ne? Cem, namê ho dima ro, Raa Haq Muhammed Alî ya. Îmam Hüseyinê Kerbela ke Kerbela de, nalet olsun, Ezîd şehîd kerd. Îmam Hüseyin çixarê ho duşunmîs nêvî. Rantê ho düşünmüş nîvî. Kimliga ho, raa ho, halqê ho, talivê ho, ho ra rave guret, peyser nîvinet, şî Kerbela de sarê ho, kelê ho da. Nika na miletê ma pê Alevî cem girêdanê. Doğa ju, ma ju şêro kelê ho bido ez bivîn, ez kî şêr verê lingunê ey de sizde hard bî. Cemê vere senên bî bava? Keramete bîye tabî. Kamcî bavay? O orte de kamcî bavay cem girêdenê, mislet kerdenê? Ez aye to rê qesey bikerî. O virende çik bî, virende ma amêne, pîrê ma amêne, rayverê ma, ma pîrê ma Bava Mansurî nê, rayverê ma Kurêsûn ê, hetê Nazmîye ra. Çê kamî yê Kurêsû, Bava Mansur o? Ma eve şîme, eve ho şîme ho dest yanî, rayverên dîye. Pîrê ma Bava Mansurî nê. Kamî yê, çê kamî yê Bava Mansur o? Kot ra yê? Baba Mansur Tosinîye de Baba Fadil bî, Baba Bak bî, Baba Pîr Baba bî, nî pîrê ma bî. Ya, eyvallah. Bî, mekanê ho cenet o, mekanê ho, royê ho cenet de bifetelîyo. Werte gul nur de bo, rahmetê Haq ser o bo. Saygı hürmetê mi esto. Eyvallah baba. Ama cemê verên keramete bîye bava, sima na kutu de keramete zaf a, kutene adir, keramete vetene, na, yanî waxtê verên de Gola Dersim de. Yê Kurêş, yê Kurêş adir o, yê adir o, yê Kudî Law Şilan o. Heya. Ha, Law Şilan o. Mesela rayverê ma amêne, kotêne tewt, tamur ke kerdêne ho dest, ma tenzik ci rê sogis kerdêne, tenzik nîyêne ser, lozine de ey destê ho kerdêne zerrê tenzik, fîtêne hurê, o kel fîtêne hurê, ci ra peyka tefterî vetêne, ya dêne to, ya dêne mi, ya dêne hermete, ya dêne cêncî, ya dêne kokim, kam ke dest ra guret, en kutsal teverrik bî. Ya. Ey masa kerdêne, na masa Erzingan bî, masa dergahanê pîyadir cênê. Ya, ya, masa ya. Ha, a masa kerdêne zerrê sova, ya kerdêne lozine sova, o zamanê ma de kam de bîye ke ma de bibo yanî. Sovey o zaman qet bî, lozine de adir kerdêne we, kolîyê qolin ma kerdêne lozine, milet dorme de bîyêne top, eke vatêne ya Kurês, nîya piskêle adir guretêne kerdêne fekê ho puf kerdêne, kile na burî ro amêne sare ra vêrdêne ra, waxto ke puf kerdêne. Yanî o zaman cem nîya guretêne, pîre nîya bîye, rayverê nîya bîye. O rest ci yanî vatêne, şêrê raye ser beklemîs kerê, esker mesker nîyero, cemê ma bozulmîs bo, polis nîyero. Ê ma nika çû enê çin o. Çi dewe Almanya de deyso vanê ma ta gos dame. Îngiltere de kewrayên darda we, misayivên darda we, kewrayên darda we, rizalixên darda we. Hayır, çina işte, ez to rê, min to rê a qesey bikerî işte. O waxta ma de mesela kewray de, misayîv de, doş de, îqrar de, îman de sozê ma, sanata ma sozê ma, xebera ke fekê ma ra vejîyêne ay vîye. Bonê ma oy vî, sanata ma oy vî. Nika hê nîyo, nika misayîvê ho, misayîv ra vano, ala mîlarê pere bide mi, tenga mi esta, vano to pulli mulli kaxite mi rê bîya îmza kerîme, di mîlaru dan to, ayîv o, çend mîlar to yî? Ya. Ama o waxtê ma hê nîvo, o waxtê ma ewkê Haq bî, qanûnê Haq bî. Pange, panga mi ti vîya, ma kes name pange nîzonenê. Mi vatêne berê Loyê Alî de, qewne ma Loyê Alî de ronê. Mesela dostê de mi vejîyêne amêne vatêne tenga de mi esta. Ez amêne mi vatêne Alî ala 200 kaxitê mi de bêr dên mi ra wasto, bêr zî guna ho rê pê îhtîyacîya ho bivîno. veya 1000 kaxite mi de berd zî. Çek senete çinê bîye baba? Çinê bî, çek senete çinê bî. O zaman çîyo henên çinê bî. Nika hen nîyo, nika her çî darîyo we. Yê ewkê ma yê virênkî, yê ewkê ma yê virênkî darîyo we. Roze Xizirî amêne, sogisê qirvanê Xizirî kerdêne, dewres amêne veya pîr amêne, çê to de qalê Heq kerdêne, çê to de vatêne bîn bereket, tolivî de vatêne bîn bereket. Nika namê bereket, namê pisimlay fekê milet ra vejîno. Ma sofra qurmîs keme zerre de, yeme sofra ser, seke malê kerrekul cede xeneknenê, têdesta cer vîr kenê, hên yenê so. Dua pisimlaya Heq, ya Heq Muhammed Alî pisimlaya Rahman Rahîm fekê jû ra vejîno. Ya, henî baba. Doğru. Van baba da tene. Sara sima dazno qusur. Nê, nê, estağfurullah. Ama înam ke ke mi rê zor zor yeno. Na zaman roze pasaye qusur de nîya mede, naye to rê vaj, hanî na xevera mi bütün toplum ser o yanî. Ya. Mesela feqîrê gunde de pasay ra di zerrn dên kerdê. Tabî wextê ho ke vêrdo ra zerrnê pasay ci nîde de ha. Ya. Ci nîde, pasay ci rê elçî rusno, vato şêrê şuanî ra vaze ke bêro îfadê ho bido. Na dênê mi ça nîdo? Bîlane hona vezîrê pasay lê şuanî nîşo, nîyadano ke vergê şe dormê sûrî dûr vinetê. Hala hala. Sas beno. Neyse, vezîrê pasay sono, vano ma xêr şuane, vano xêr de, vano pasay vatêne îfade westo, pêro bido. Ça na di zerrnê mi nê? Va pî ya Heq, ya comerdîye. Ez nika şêr na verg na mîyo qir kenê. Ya. Ez nîştena dare. Na halê mi se beno ya Rabbî? Ver yenê ra zo. Terefê Heq ra ver yenê ra zo. Vanê şuane, Sûrîya to beme. Nişkin vajî, na jû kelîma tirkî ra to rê vajî. Ya. Vanê bir sürüne zarar verirsek Cenab-ı Allah bizi 71 milletine. Nika 22 vêrdo ra, me 2021. Çi dîn aramis kenê? Ma kotî de dîn aramis kenê, kotî de aramis kenê? Îsterse so 12 milyar cemevî viraze. Zerre pir ke, gereke zerre pir ke, doğru vana. Ya, çi tade ro, tade, gonîya to ra. Ya. Her çi tade ro. Alî bira. Doğru vana bawo. Doğru vana bawo, doğru vana. Doğru ya. Bütün kainat, bütün kainat Allah'ı gören var mı? Allah'la komşuluk yapan var mı? Hazreti Peygamberle çorba içen var mı? Ne, ne? Alevi, Sünni, Laz, Çerkez, dili, dini, kitabı, Kur'an'ı, ne olursa olsun, bütün topluma söylüyorum. Allah burada, burada. Doğru. Doğru vana baba. Peygamber burada. Burada yoksa sen cemevine git, sen tekkeye git, camiye git, kiliseye git. Allah Allah'tır. Allah insanı affetmez. Evet. Zulüm yapanı, kam ke zulüm kerd, kam ke heqa jû werde, kam ke bê riza none werde, îqrarsîz bî, dua dînî qewul nêbena. Ayik vaz. Gonîya to ra. Ez sima rê özür dilemiş kon. yazîyê mi mi nîwendo. Ju xevere ke yalniz qesey kon, mi ef kerê. Ez bütün ef miletî ra, sima ra ef wazon. Çaye? Ta haqa ju wena, vana haqo mi ef ke. O ma haqa mi ef kero. Ya haqa mordemêk mewe. Doğru vana. Qul haqî mewe ya. Vana haqo mi ef ke. Ya zulm meke, haq ça to ef kero. Haq ta aferna ke ti zulm bikerê. Doğru vana. Van, baba. Ala, ya. Ha, buyur. Von baba em ala, von baba em ala tena o bure. Na hewaya Çuxure ma ra vaze. Ora dime kî em hewaya Çuxure hele Welî Husên Îmam çut ke vato, ti hên vana. Ti hên vana. Na heqa na Çuxure de, na Çuxure dowa Alan a. Aşîra Alu. Sulî Axa, Hesen Axa. Pore berde qir kerde, ala ti ma ra qesey bike, ti rindek vana. 38 de. Mega yê, tabî o waxt de yîne de ma çinê vîme. Tabî, tabî. Mega o waxt de gunde o 38ine de ke îyê ke yaşamîs bîyê, yî verenonê ma, kamilonê ma, yaşlonê ma qesey kerdêne, ma ho rê yîne ra musêne. Nika vatena yîne ra ke ez to rê hanî hên vajîyanê, siro ke waxtê 38ine de ke qirmaxê miletî nîseno ro, Sulî Axa na qişle de çawus vîyo emelîya ser o, eskerî ser o. Yanî qişla ke viraşta. Lê emelîya de vîyo. Ya. Sono kam ke gerre keno, yenê Sulî Axayî ta ra benê fînê ra qelfe, berxane, berxane benê qir kenê. Hukmat zalim o. Yanî aslında hukmat zalim nîyo, miletê ma zalim bîyo. Ya. Bêbexten zaf bîya. Bava, gola Dersim de bêbexten zaf bîya. Mordemek belkî fînê ra qelfe, benê çê Hesen, çê Sulî Axayî, çê Uşen Axayî benê qir kenê. Az ci ra nêmaneno bava. Az ci ra nêmaneno. Ya az nêmaneno, tabî kotî ra bimano. Yanî şimdi o waxtê yîne de ve na waxtê ma, nika na waxtê ma bîle ju ke va bîyaro ro ju, hona gonya juvîn wenê. Na miletê ma ya Tuncelîye. Ama Haq firsat ci nîdano. Seke sarê ho darenê we, gema ke hane vanê ya zulmê Haq. Yanî nişkînê juvîn de uğraşmîş vê ama binê juvîn zof kinenê. Ancak kî zîyar dîyarê oca, van bava em ancak zîyar dîyarê oca ema, Xizir wayir vejîyo qom ma rê, savaş bê yanî. Aqil fikir ci do. Ala, hewaya Çuxure vaze bava em. Eywax, eywax. Wa Çuxura, Çuxura, begê min a gavano. Celal Bayar amo, wesmo ma rê meymano. Çay qewera ma nîsmeno, zalimo herêdano. Sulî Axa vano bira zerrê mi terseno. Zalima ji ma ra nîverdano. Bîye, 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 wî begê mi bîye. Ver vena da ro, kira xatuna gêlîye. Lo qizê ma qir kerdê, beyê mi ra ho ver mekuye. Ayna kîmete bizegewî. Dêsim ro bifetelîye. Çuxura, Çuxura, verde sona kare. Bar kerdo şîye koyê Mazgêrdî ware. Gilê diyarê Çuxure, tede yeno vengê şare. Qadirê walnê Karsî wero. Milkê ma jûbîn ra kerdo bare. Bîye, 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 wî bîye, bîye. Berbena dana horo, kila xatuna cênîye. Qizê ma qir kerdê, peyên ra ho ver mekuye. Ayna kîmete bize. Waxlerî got kerdî, cadê Mazgêrd ro berdî. Xanî nostor kerdî, cadê Mazgêrd ro berdî. Kêvir kirti warê vêsayî, wax Zalimê Mewlanî ma kerdîn Îslamo. Zaylê ma pêro qir kerdî. Bîye, bîye, wî bîye, bîye. Berbena dana horo, kila xatuna cênîye. Kilo qizê ma qir kerdê, peyên ra ho ver mekuye. Mayna kîmete bize. Dêsim ro fetelîye. Ma uza vindarnayme, bira vişto çor satî. Kaybe warê bêrme, kerdîme tum vîlatî. Veranaybe ma ra, qolincunê ma de perayî. Teyna sungî kerdî ma de, cîgerê ma de vejayî. Zalimê Mewlanî daybe ma ra rawî. Bîye, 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 wî bîye, bîye. Berbena dana horo, kila xatuna cênîye. Kilo qizê ma qir kerdê, peyên ra ho ver mekuye. Mayna kîmete bize. Dêsim ro fetelîye. Wayî, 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 wesena xeme wayî. Wayî, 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 Sûrîya xeme wayî. Cend zaylê ma qir kerdê. Ma tîja wa milan vera kojayî. Bîye, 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 wî bîye, bîye. Berbena dana horo, kila xatuna cênîye. Kilo qizê ma qir kerdê, peyên ra ho ver mekuye. Mayna kîmete bize. Dêsim ro fetelîye. Wayî, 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 Sûrîya xeme wayî. Wayî, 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 wesena xeme wayî. Hesen Axa vano şine Mazgêrd vêsayê. Vano bira sekena malê dîna. Merdena ma ra tepîya şiro ca de mano. Dîye, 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 wî begê dîye. Verdana dana oro, kira hatuna cênîye. Pîlo qizê ma terekerdê, peyê na ho venedîye. Île bizege. Az Dêsim ro bifetelî. Haq rahmetê aw ro ci kero bira. Rahmetê Haq ser o bo. Heq razî bo, Heq razî bo, Baba Usen, doğru vana. Waxtê ma kî senik mend, baba, von, na waxtê ma senik mend, tabî, derdê ma bî tera. Ma qalê kamî keme, qalê Qoçû bikeme, qalê Demenû bikeme, Wisû bikeme, Keçelû bikeme, Awasû bikeme, Kuresû bikeme, Seydû bikeme. Derd zaf ê, eve ju saete ra, nêm saete ra orte nînê. Derdê ma zaf ê, 37, 38, zewna kî. Vano, bava, qesanê huyê peyêno vaze, xatiro biwaze, ju kilama huya bijne, ora dime programê ma qedîno, bava. Kilmek bo ama, zaf derg mebo, bava. Xatiro biwaze. Nê ke ma sêr kenê, porine rê hurmet o rusneno, weşîye de biwanê az van. Bava Usen, ti xatiro biwaze. Ju kilama qize, esa qalê Demeno, qalê Silê Sur tabî, Îvîsê Sey Kalî, qalê dinu kerdene, zaf rind a tabîeta. Çunke eke ma qal mekerme, vîzane nîya yanî tam, ayek vazîya. Nika, tabî programê sima ke tenê derg bîne, ma tenêna yanî hanê derg qesey kerdene. Gore bütün yê ke ma şêr kenê, bütün dünyada, bütün çor kosey dîna de zamayê mi Ziya îta lewê mi der o. Ez, saygı, hürmetê mi bütün gurbetçî rê esto. Haq yardımcıyê sima bo. Ho de rind nîyade. Heq razî. Weşîye de saygı, hürmetê mi esto. Birayê ho rê vajî. Saygı, hürmet ma rê, baba. Lawika Kamîl vajî tenê. Eyvallah, eyvallah baba. Aye ra biqedme ya. Aye ra biqedme ya. Lawika Kamîl vaze ya. Bezna Kamîl rinda, cêra zebna reze. Bezna Kamîl rinda, wişra mena cêra ze. Derd û kulê to çik o, dakila kokme ra vaze. Derdê to çik o, biko, biko. Moa kokme ra vaze. Vano dewa pîr nas kena, zalim ra meverza. Zalimê Mewlanî merdena mi ra tepîya dayê, benê danê waro dizayê. Hardê Qazan Qala biko hardo îto. Yê mi tek jü lazo, mi va mi rê xêlê omito. Haqo virênîya homete meke. Meyta do vera çimonê mi şito. Bezna Kamîl rinda, cêra zana reze. Derdê to çik o, biko, ronîse bira vaze. Vana dayê Haq pîrî nas kena, zalim ra meverza. Zalimê Mewlanî dayê. Merdena mi ra tepîya binê danê waro dizayê. Way, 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 wî Kamilê mi way. Way, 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 Kamilê mi way. Dina zoneno, o ez bîne way. karê genî. Dayê Haq bilmez kena, zalim ra metersa. Merdem tepya dayê, xayin benê danê wa ro cizayê. Teresê soferî reqû şarab simito. Kamilê mi berdo rayê siger fîto. Vax uzaxê dundilê zerre cigêrê mi de wege fîto. Bezna Kamilê rinda cera zareze. Derdê to çiko biko gon se vaze. Vana Haq bilmez kena xayin ra metersa. Zalim bê benê tayê, qalê wa ro cizayê. Hardê Qazan Qala va biko hard boyto. Qisle sano Qazan Qala, çadir sano kena paxî. Haqo virênîya homete meke, dîna mi ser o bîya dîna xo waxî. Qeter qeterlenme.